Çocuklarda horlama ve uyku apnesi nedeniyle uygulanan ameliyatlardan sonra hayatlarının tamamen değişebileceğini söylemek mümkündür. Çünkü bu çocuklar rahat nefes alamadıkları için, rahat uyku uyuyamadıkları için genellikle büyüme ve gelişmeleri geri kalmakta. Ameliyattan veya tedaviden sonra bu çocukların büyüme ve gelişmelerinde çok ciddi hızlanmalar ortaya çıkmaktadır. Bunun yanında çocuklar rahat uyku aldıkları için günlük hayatlarında daha uyumlu çocuklar olmakta, kişilikleri daha uyumlu olmakta, etrafla ilişkileri daha iyi olmaktadır. Gene okul yaşantıları olumlu etkilenmektedir. Ameliyattan sonra elbette bir hafta 10 gün kadar sıkıntılı bir dönem olacağını kabul etmek mümkündür. Ancak uzun vadeye baktığımız zaman çocuklarda uygulanacak horlama ve uyku apnesi ameliyatlarının erişkinlere göre çok daha olumlu sonuçlar verdiğini söylemek mümkündür ve birçok çalışmada bunu göstermektedir.